Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita pada Allah atas nikmat iman dan Islam yang Allah berikan, serta salawat dan salam kita mintakan pada Allah semoga senantiasa tercurah untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lanjutkan tafsir surat Ad-Duha kita mulai dari ayat 6. Sebelumnya, sebagaimana kita telah jelaskan bahwasanya Nabi SAW pernah wahyu terputus. Mengatakan berapa hari, 12 hari, 15 hari, 40 hari. Dan hati beliau waktu itu terasa gelisah. Nah, ketika wahyu itu turun, maka digambarkan dengan wadduha, yaitu waktu duha yang begitu terang, sejuk. Begitulah gambaran sejuk dan terangnya hati Nabi ketika kembali wahyu turun, ketika Al-Quran kembali turun. Walaili idza saja, dan malam apabila sunyi, gambaran hati beliau ketika Al-Quran tidak turun. Kemudian ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, ma wadda'aka, tidaklah meninggalkanmu rabbuka, Rabbmu, dan wa ma qala, dan tidak pula benci padamu. Ini untuk menolak was-was di hati Nabi, jangan-jangan saya sudah ditinggalkan dan Allah telah benci pada saya sehingga wahyu tidak turun. Maka ditolak dengan ayat ini. Tidak, Tuhanmu tidak meninggalkanmu dan tidak pula benci padamu. Sebagai bukti bahwasanya Allah tu sayang pada Nabi, walal akhiratu khairul laka minal ula, dan sungguh akhirat itu lebih baik bagimu daripada permulaan, yaitu wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, dan sungguh akan diberikan kepada engkau oleh Rabbmu fatarda, dan engkau akan reda. Allah akan berikan kedudukan yang tinggi pada Nabi, dan bukan sekedar kedudukan kenabian, tetapi tempat yang tertinggi pula nanti di surga. Ini sebagai bukti Allah tu tidak tinggalkan dan tidak pula benci, bahkan sayang dengan Nabi. Nah, untuk lebih meyakinkan bahwa apa yang telah dijanjikan Allah nanti di akhirat kepada Nabi itu akan didapatkan, dan bahwasanya Allah itu sangat sayang kepada Nabi, sangat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau adalah kekasihnya Allah. Untuk menguatkan hati Nabi, maka di ayat 6-nya, alam yajidka yatiman fa'awa, bukankah dahulu Allah mendapati engkau dalam keadaan yatim, fa'awa, maka Allah melindungimu. Artinya tanpa diminta pun dulu Allah sudah tampakkan kasih sayangnya. Allah ingatkan, dulu kan kondisi engkau yatim, sianan melindungi Allah. Kan itu salah satu bentuk betapa sayang dan cintanya Allah kepadamu.
Itulah kira-kira ka Nabi. Kalau di kana balik di manuangan balik iyo. Yo sayang Allah tu kawa. Itulah kira-kira. Batu dulu Nabi ko yatim. Umur 3 bulan dalam kandungan ayah beliau lah meninggal. Lalu ketika lahir maka diasuh oleh ibu beliau sampai umur 6 tahun. Dan beliau disusukan oleh Halimah Sa'diyah. Dan terus dipelihara oleh kakek beliau sampai umur 8 tahun. Terus dipelihara oleh paman beliau sampai menikah dengan Khadijah, sampai diangkat menjadi rasul. Asia yang melindungi itu, walaupun memang melalui orang-orang, tapi siapa yang melindungi? Allah. Dipelihara oleh Allah. Sangat diperhatikan. Halimah Sa'diyah sangatlah kasayangnya ke Nabi ko dulu. Sehingga tak muahnya malapehan ke ibunya dah. Janji 2 tahun dulunya Nabi ko dipelihara oleh Halimah Sa'diyah. Dimintanya tambah jadi 4 tahun. Jadi sayang bana orang ke Nabi ko. Asyana menanamkan rasa sayang itu Allah. Kan itu salah satu bentuk Allah menjaga dan memelihara Nabi. Kemudian lampai tahun minta tambah lo balik. Sampai umur 5 tahun, 5 tahun baru dibalikan ke ibu Nabi. Umur 6 tahun ibu Nabi meninggal. Saya melihara kakek. Kakek Nabi ko ndak lo tangguang sayangnya ke Nabi kata. Sehingga ada tempat duduk yang khusus untuk Abdul Muttalib. Tak ada orang boleh duduk. Jo anak-anak saya tak ada berani duduk situ. Anak Abdul Muttalib saya tak berani duduk situ. Kalau Nabi duduk situ, apa Fadiah sini? Abad tampaan sayang kas cucu itu nampak. Begitu perhatian, kasih sayang. Saya nak melihara Allah. Jopaman Nabi ko Abu Talib baralah sayangnya, bahkan lebih sayang Abu Talib ko ke Nabi daripada ke anak-anaknya yang lain. Bahkan Nabi menjadi rasul, siapa membela Nabi? Abu Talib. Siapa menjaga umat itu tu? Allah. Jadi dulu kan engkau yatim kata Allah. Dan kini Allah lindungi, sajak kete Allah lindungi. Itu kan bentuk Allah sayang. Jadi jangan ragu lolai. Jangan ada perasaan awaklah ditinggal oleh Allah, Allah lah banci, tidak. Sajak kete lah Allah jago dulu. Lah Allah pelihara sajak kete. Ini salah satu bentuk meyakinkan Nabi betapa sayangnya Allah kepada Nabi. Dan tak sekedar itu, wa wajadaka, dan Allah telah mendapatimu dhallam fahada. Kalau diterjemahan kita lihat sebagai orang yang bingung, lalu dia memberikan petunjuk. Dia mendapatimu dalam keadaan dhallan. Jangan dipahami dhallan di situ sesat. Aku salah namanya. Nabi itu pernah sesat. Ini tidak ada ditemukan dalam tafsirnya Nabi ko sasir. Dal itu lawannya kan lurus. Kalau jalan biasa lurus lalu menyimpang berarti jalan ko
salah jalan. Kalau salah jalan bah, anan terjadi. Awak sase ente nah, anan takana, anan terjadi kawak. Bingung. Nih kamalah dia doan lai, kamalah dia ada. Nabi ko dulu keadaan bingung. Oh, kalau tiba di awaknya, ndak tentu jalan keluarnya. Nabi ko pernah merasakan beliau ko jalan keluarnya ndak putih di beliau dah. Di matu ketika Nabi sejak ketik kan tinggal diasuh, dirawat dan Allah bimbing sehingga pemikiran beliau, hati beliau ko bersih. Dan Nabi tidak pernah menyembah berhala dan tidak pernah ikut gaya-gaya orang jahiliyah, itu tidak pernah. Artinya beliau bersih dari segi pemikiran dan hati beliau. Dan karena pemikiran beliau ke Allah jago, hati beliau ke Allah jago, dan pemikiran beliau ke bersih, hati beliau ke baras ya, maka mencari keadaan di Makkah waktu itu, beliau ko tidak menerima batin jo fikiran tu. Kan batin jo pikiran beliau tadi baras ya. Aman cali keadaan di Makkah waktu itu tidak tertarimo di kepala beliau dah. Atau secara akidah dulu 360 berhala di sekeliling Ka'bah. Karena hati beliau baras ya, jo pikiran beliau baras ya. Nama membuat berhala go siapa? Manusia. Nama menyembah siapa? Manusia. Tak makan di beliau dah. Di hati beliau baras ya. Masa awak nak buat awak lo nama menyembah? Kena makan dia kau. Nyawa nak buat awak lo menambah. Tak mungkin lo nyo kemambuat awak doh. Inyo sawak buat kan tak makan dia kau dah. 360 lo banyaknya tu. Alah ko bingung dah. Ba kok sampai mode ko orang Makkah gua. Alah dalam kepalonya gua. Masa inyo buat inyo lo namanya mbah. Nak putih dia tu dah. Balah carunya gua. Caro maingian orang gua, magiah tahu. Tapi itu kepercayaan orang sadonya. Tapi beliau tidak menerima dah. Bingung beliau baca roman jalihan ke orang wah. Tak tahu jalan bah magiah tahu. Jangan awak surang sana memikirkan mereka orang lain. Sama sa kepalanya saudanya. Tapi beliau tidak menerima itu. Secara ibadah jalih Ka'bah ko rumah suci ya nak. Tapi ada orang tawaf ko batilanjang, basuruh tilanjang. Itu makan di kepala tu. Masa di rumah suci tawafnya telanjang. Tak masuk di kepala beliau dah. Secara muamalah riba menjadi-jadi. Oh, kalau riba kini kan berapa 10% pula. 15%, paling tinggi 30-40% kalau kredit. Ribanya. Kalau dulu mudha'afah balik-balik. Kalau ndak tabayya tahun kau besok 100% hutang oleh. Hutang biasa 1 juta, tahun besok lah jadi 2 juta. Ndak je tabayya tahun besok jadi 3 juta. Balik-balik. Ndak je tabayya dah, orang tu jadi budak lah. Barang ngerinya. Ndak tamakan di beliau dah secara muamalah. Bakok merdeka orang fikir. Bakok riba ko begitu merebak mana. Balah cara jalan keluarnya. Secara muasyarah ada satu sistem di orang Quraisy tu mencari bibit namanya.
Kalau ingin dapat bibit rancak, abah surah orang rumah lalok jo orang tu. Tak termasuk nak makan lah. Ba kok sampai modih ko umat ko. Rusuh yo. Tapi bingung ba jalan keluarnya. Itulah kira. Dan bahkan baju Bali manusia kan. Namanya perbudakan. Orang ko di Bali bisa dijual. Baku ada lo orang yang merdeka, ada lo orang yang budak bisa di Bali bisa jual. Sedangkan manusia ko samonya. Ndak tamakan di hati beliau, ndak tamakan di kepala beliau, tapi bingung ba jalan keluarnya. Secara akhlak orang mabuk-mabuk. Adonan banyak kerusakan-kerusakan. Wa wajadaka dhallan. Dan Allah mendapatimu dalam keadaan dhallan. Rusuh, tak tahu jalan keluarnya ba'a. Fahada. Lalu Allah beri hidayah. Allah agiah jalan keluarnya. Jadi bukan Nabi itu pernah jadi orang sesat, pernah dulu orang menafsirkan itu. Berarti tidak membaca tafsirnya secara mendalam mungkin. Memang ada 20 pendapat makna dhallan, tapi yang dalam ayat ini dhallan di situ adalah buntu, jalan buntu yang tak didapat Nabi, baru Allah gih jalan keluarnya. Dan itu sebaik-baik Al-Quran adalah ditafsirkan dengan Al-Quran. Sebenarnya ditafsirkan oleh para ulama. Kebingungan Nabi itu ba'ah. Dalam surah Asy-Syura ayat 52 Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad ruhan. Ada di situ Al-Qur'an. Min amrina, dengan perintah kami. Ma kunta tadril mal kitab. Sebelumnya engkau tidak tahu apa itu Al-Qur'an. Kan Nabi tidak tahu Al-Qur'an. Walal iman, tidak tahulah apa itu iman. Tidak tahu Nabi sebelumnya apa itu Quran, apa itu iman. Sehingga ketika turun Al-Quran dan kenal Nabi jo iman, baru Nabi tahu jalan keluarnya. Baru Allah hidayah. Walakin ja'alnahu nuraw. Akan tetapi kami jadikan Al-Quran itu sebagai nur, petunjuk. Petunjuk. Nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Kami beri hidayah dengan Al-Quran itu barang siapa yang kami kehendaki dari hamba-hamba kami. Nabi dapat petunjuk. Dan dengan Al-Quran itu orang lain dapat petunjuk. Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Dan sesungguhnya engkau adalah membimbing manusia kepada jalan yang lurus. Menunjuki manusia, membimbing manusia ke jalan nan lurus. Biajan bingung jolai, biajan tak tahu lo jalan keluarnya lai. Kau ada Al-Quran untuk seluruh jalan keluar hidup, untuk seluruh masalah hidup. Kau Al-Quran nuran, tarang benderang jalannya, tak kalam nggak ada. Nuran, nur cahaya. Al-Quran tu nur. Salam aku kalam serasanya, tarang dinya sudah. Tarang fikiran, tarang hati. Kalau lah jo Quran. Maka Nabi ketika waktu itu tidak tahu beliau jalan keluar hidup, masalah hidup waktu itu,
ba kondisi akidah, ibadah, muamalah, muasyarah, akhlak waktu itu di Makkah, ndak tahu leo jalan keluarnya. Ketika Al-Quran turun jadi nur, tarang dia balik. Oh lah tampak jalannya. Lah baca hayo balik dengan Al-Quran. Jadi makna daripada Nabi dalam keadaan dalan adalah tidak tahu jalan keluar dari permasalahan yang beliau caliak. Beliau tahu itu salah, tapi alah jalan keluar no go. Makanya beliau mengadi gua Hira bertahanus. Setiap bulan Ramadan, tiap tahun. Mengapa beliau di Ramadan di tiap tahun sebelum diangkat jadi rasul tu? Mamikian itu. Beliau menyendiri, alah jalan keluarnya, alah jalan keluarnya, alah jalan keluarnya. Wah, tak dapat dah, tak dapat, tak putih. Ketika Al-Quran lah turun, dapatlah beliau jalan keluarnya. Fahada. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita lanjutkan. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dan dia mendapatimu dalam keadaan aila. Arti aila disiko dibuatnya kekurangan, lalu memberikan kamu ke fa'aghna, kecukupan. Ailan ini ailah. Ailah itu artinya banyak keinginan, banyak kebutuhan. Fa'aghna, lalu Allah kayakan. Kebutuhan Nabi apa kira-kira? Kira-kira kalau berdakwah surang lagi talak? Tak talak. Surang sah, tak talak. Pergi dakwah surang sah. Orang sebanyak kau awak surang sah, tak talak. Tapi Allah cukupkan. Allah cukupkan. Apa saja keinginan beliau Allah cukupkan. Tetapi cukup di siko kata ulama, aghna di siko jangan dipahami dalam harta. Bukan harta maksudnya di siko. Ghani atau ghina itu dipahami dalam Al-Quran itu tidak membutuhkan sesuatu. Tak butuhnya. Nya butuh siapa? Allah selai. Wah nak butuh kau. Hatiku lah bagantuang ya Allah selai. Atunan kayo sabana kayo. Lo anda butuh ni. Jo dunia aku tak butuh. Jo Allah senang butuh. Tu nan orang kayo. Ustaz, otonya 5, rumahnya 10 lah. Tapi hidupnya sibuk tarikh yo. Kadai lagi 100. Kalau apa ibu punya kadai dia agak 100 mengalah. Aku saji saya. Ngajalah 200 kadai siwan 100 setahun kali 100 lora tu. 100 juta kali 100 lah berapa? 10 M. Menerima CEO salah lah. Tapi ada orang lebih kadainya pada itu naninya sibuk je ke pasar bro. Berarti orang miskin butuh je bro. Karena makna miskinnya masih butuh. Berarti kurang di nyonya nado tu. Sehingga butuh je bro. Butuh, masih butuh. Kalau orang yang kaya apa? Tidak butuh lah. No menikmati hidup yang apa adanya asalnya. Itu orang kaya.
Bukanlah kekayaan itu, kata Nabi, laisal ghina kasratul arad. Bukanlah yang kaya tu banyak arat tu. Tapi walakinnal ghina ghinan nafs. Yang kaya tu kaya hati. Kayo yuati. Sungguh sebuah nikmat yang besar. Kata Nabi, nikmat nan gadang atuh seseorang merasa cukup juananlah didapiknya ku nikmat gadang. Kalaulah bisa tiawak Bapak Ibu bersyukur jo nikmat nan lah awak dapikan kini wah anan wak dapiki kini wah alah merasa cukup wak jo itu namanya qanaah. Itulah nikmat gadang dari Allah kawak tu. Tapi kalau awak alun merasa cukup je nanado kini wah, itulah penderitaan dalam hidup. Ia je nanlah dosa. Ndak cukup perasaan awak tu. Kan perasaan masalah cukup ndak cukup. Ada ndak orang bagaji 1 juta sebulan? Hidupnya telah mati. Hidup je. Ada ndak orang bagaji mati ibu sebulan? Masih hidupnya telah mati. Hidup je. Orang nak bagaji 5 juta sebulan lain tak? Lain. Masih lah hidup atau masih mati? Maksudnya lah matinya atau masih hidup? Masih hidup. Nak gaji 10 juta? Hidup je. Gajinya di atas tu hidup je. Nah, kalau hidup ko diukur jo bara banyak gaji, tentu rana gaji 500,000 kalau dia kakai bah. Lah matinya gini tu. Mati ibu juga ke dia makan doa. Tapi buktinya hidup je. Ada orang nak jaleh. Lai je kan lagi je. Tak tentu berapa tika masuk. Kalau 500 1 juta tu kalau ada gambaran nang ka masuk. Kau ndak jaleh untuk besok saya ndak jaleh dah. Ada je orang. Lain tak? Untuk besok lain lah gua. Alun jaleh untuk besok ada lain. Tapi buktinya hidup je. Berarti cukup. Cukup. Hanya saja manusia tu bermakonyo susah, nyo ndak maraso cukup. Itu masalah. Kalau alun maraso cukup je nanado kini wah, mako miskinlah hidup tu taruh sampai mati. Lah punya oto, lah punya rumah, lah punya karajo, lah punya ko, tapi alun jo cukup berarti miskin. Orang miskin banyak kebutuhan baru. Banyak nan dibutuhannya baru hidupnya tu. Sehingga cari jo. Bolehlah cari, tapi hati wah. Hati kau merasa kurang. Miskinnya baru. Tapi kalau hatinya lah merasa cukup. Kurang kayo. Asli orang kayonya. Dia nyolah merasa cukup. Jorang rumah nang kini lah cukup rasanya atau kurang? Tentu itu loh. Kalau lah merasa cukup jorang rumah nang do kini wah orang kayo tu. Tapi kalau nak tambah aja, miskin baru tu kurang. Mata salah lah. Kalau merasa kurangnya baru terserah. Jadi merasa kan kau raso. Ada Nabi itu dulu diagih dari Allah merasa cukup. Hasbunallah, hasbiyallah, cukup bagiku Allah. Ku kaji pamutih kaji nama ada. Cukup bagiku Allah. Nak do bergantung nilai. Lah bisa tiwak ko cukup bagiku Allah. Tu ndak do nan sanyaman tu hidup. Tapi kalau masih butuh wak butuh tu kapalo akan sakit taruh. Racun-racun dunia tu kan masuk taruh kawan.
Tapi kalau lah cukup bagiku Allah dan menerima anan Allah hagian kawa, barapunan dapat wa syukuri kulah orang kayo. Dan Allah magiah terserah Allah. Tapi merasa cukup wa jonan Allah hagiah kini wa, itulah orang yang kayo. Dan disebutkan juga dalam hadis surah Ahmad, seorang yang bersyukur kepada Allah dengan yang sedikit, maka dia dianggap bersyukur jonan banyak. Tapi kalau nyo ndak bersyukur jonan sakete, jonan banyak ko nyo dianggap ndak bersyukur dah. Walaupun nyo pas nan banyak ko alhamdulillah alhamdulillah, tapi pas nan sakete ndak ada alhamdulillahnya dah, dianggap ndak bersyukur dah. Tapi kalau sakete nyoba syukur, jonan banyak nyoba syukur, kau dianggap orangnya bersyukur. Tapi kalau jonan sakete indak, jonan banyak baru yo, dianggapnya belum bersyukur. Itu hadis. Dia awak pas sakete apa? Kalau ndak ada bersyukur, misal orang rumah lah contoh, dia udah go lanjut sapakan 100.000, sekiko nado dia. Anu bacanya, baca apa ni? Kiko dah gini, nak cukup dah kan? Tapi pas 1 juta dia gih, kau lanjut dapur 1 juta sebulan. Ayo bacanya. Dia dah, alhamdulillah dah, kasih dah. Nya dianggap belum bersyukur. Kenapa? Pas 100 kau tak terima kasih. Pas 1 juta baru terima kasih. Nan 100 kau siapa nak mengira sakit kau? Allah. Nan 1 juta Allah je. Pak kok baru banyak sewak baru berterima kasih. Kau masalah kau? Berarti hati wakku alun kayo, alun fa'agna, belum merasa cukup. Kalau hati wak lah merasa cukup, mana dik? Cerita ku Sevendi terakhir. Cerita ku Sevendi namanya. Cerita ku Sevendi kok rumahnya rumah kayu. Dan rumahku rumah lah usang. Tanda rumah usang lah batupang. Batupang sebelah siko. Kan rumah lama mana tu. Sebab sabalahan je rumah menteri. Rumah menteri bawa bentuk nah. Jadi tanya oleh menteri batingke pakai pengawal di depan. Tukang buka pagar selai. Rumahku Sevendi sebelah batupang. Pulang sore-sore pulanglah Pak Menteri tadi. Pulang Menteri tadi, dia tiba siapa buka nu pagar. Jauh tuanya Mercedes Benz. Juga gah tuanya. Turun dari auto, lah tiba lo ajudan mambian tas. Bajenjengan lo tas menteri. Anak itu diparkirkan, aninya masuk jalan ke rumah, bakawal. Tiba di rumah ucapkan salam, Assalamualaikum. Rupanya orang rumahnya lah tagak di pintu. Abuaknya kusui sen. Romano, Romano deh. Kusam sen. Assalamualaikum. Kecik suaminya. Aja we. Orang rumah yang tagak di pintu tadi. Ndak salam ni jawabnya dah. Li jadi dah bawa pitih. Lai. Berapa bawa? 10 juta. 10 dah bawa no. Awak butuh 20 dah awak. Ku membayar risan, kau membayar beli tas no, beli tas baju ko. Ndak cukup le dah tu dah. Dia udah nyokolat ya. Orang rumah no menyeh-menyeh mereka itu baru pulang kali itu bangih lah nya. Ala baca kak lah di rumah tu. Heboh. Ya perlu si malu mah kalah. Nah laki-laki kalau lah bangih, jadi baca. Apa si rangak sini rumah tu lain. Jadi ada lo temani kata letak.
Ndak lama sudah tu, apa bunyi lo lah ganto bendi kan, ting ting ting. Tadang ada orang rumah dari jauh ku sebendi ko. Anak ninyo lah mandi, ulah bawa baju rancak, lah bawa badak. Udah wak ke pulang wah, hari kamu gari. Bakaja udah tadi kalaman. Nah itu loh kelebihan ku sebendi ko. Di kajanya udah no kalaman. Ba tolong udah kau ambil bendi. Udah ambil salaman sudah cium tangan. Cium tangan udah kau. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Anak udah taruh isalah ke rumah dah. Nan bendi biar dia tolong masukkan ke kandang. Ha itu lo orang rumah ku sebendi ko. Ai tolong no. Alam pe tiba udahnya masuk ke dalam rumah. Udah ayangnya lah walatan di kamar mandi tu mandi lah udah lu. Lah mandi lah udah kau. Kalau sudah kau mandi. Orang azan musajid. Siap lah dah musajid tu. Pulang dari musajid salat maghrib rupanya ayang nasi lah talata. Kan lu. Yo sambanon tu maco sape goreng jo taruang ada petam tu sambal dua buih jo maco panggang tambah abuih bayam cik sederhana aja ya namanya lita siang hari bajamu di tengah pasar bawah bendi ayo lita makannya batam buah makan ala sudah makan baru habis siap orang rumah kau libara rasa kiwak kini dah. Tu jabe udah 20.000. Barada 20.000. Sudah. Alhamdulillah. Kecil orang rumah. Lai jo bisa pembali samba untuk bisua. Aman bahagia hidupnya. Siku saya bendi atau na menteri. Kalau bendi batu, nyo merasa cukup. Udahnya bawa peti 20.000 pulang cukup. Untuk kembali samba besok cukup dah. Tapi dan bini menteri, nyo dek banyak kebutuhannya tak cukup dia. Miskin hidupnya. Heboh. Nah, kalau wak lah merasa cukup, akulah nikmat paling gadang. Makanya disebutkan dalam hadis tadi, tidak ada nikmat yang lebih besar kecuali jika seorang merasa cukup dengan apa yang telah Allah berikan. Itulah nikmat yang gadang Allah giahkan Nabi. Wajadaka ailan fa'aghna. Allah beri rasa cukup di hati Nabi. Itu nikmat gadang untuk Nabi. Mungkin itu saja Bapak Ibu. Terlebih dan kurang mohon maaf. Waktu syuruk sudah masuk, kita salat isyraq. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.